Melihat lu nongkrong di sini terus. Ngusir nih. Apa-apa. Saya permisi deh, Pak. Obat nyamuk belum dibayar, lu main permisi aja. Iya, lupa, Pak. Lupa apa belaga lupa lo? Pak. Kurang gocap nih. Udah catet aja deh. Ya ampun si Moncos catet melulu, kapan bayarnya lo? Cing. Hah? Siapa sih tuh Pak De? Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya atas nama Halime mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas Ya, seleo apa lu ngomong? Lu mau ganggu gue pidato lu. Ngomong udah tua-tua masih blepetan aja. Gua cocor lu. Wah, nyocor-nyocor, mentang-mentang bibir lu lebih. Terus. Udah cepet ah. Maaf, bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara-saudari. Atas kesediaan saudara-saudari datang pada acara ulang tahun Halime yang ke berapa nih? Yang ke-18. Iya, yang ke-8. 18. Gua tumbuk lu. Sakit tuh gue. Goblok hidup. Aduh, berhubung perut saya mules, terpaksa pidato saya serahkan kepada saudara Jantuk karena saya mau ke belakang. Maaf, maaf, tenang, nggak ada apa-apa. Sebelumnya, ya dia berdobol tuh bocah. Saya minta maaf, beribu maaf, minta ampun, beribu ampun, minta tobat, beribu tobat. Ya, gitu. Maksudnya kehadiran saudara-saudara pada malam hari ini, yang mana tujuannya, bagaimana sih terusannya nih? Kagak ngerti. Ya, lu gue udah senyum-senyum. Ya udah deh, maklumin aja ya teman-teman, sorry. Maklum Sorry. deh. Jangan ikut-ikut. Maklum, MC-nya amatiran. Udah, sekarang gini aja, kita potong kue aja Bang Jantuk. Ya. Yuk, yuk, yuk. Iya, kita potong kue ya teman-teman. Ayo, Tin. Ayo dong, ayo dong. Pilih, pilih, pilih. Yang mana? Ini nih. Nah, sekarang kita langsung aja deh potong kuenya, kagak pakai tiup lilin tiup lilinan, oke? Iya, oke. Oke, buka dulu. Ya, dodol. Kue kuno, kue lebaran itu mah. Iya, dia sih bisa celah-celahan. Ini mencerminkan kepribadian kita nih. Kue tar yang bertumpuk-tumpuk. Nggak. Malu itu. Ih, nggak pakai, nggak pakai, nggak malu ya, doyan, doyan, doyan. Doyan. Malu ikut-ikut doyan juga. Doyan. Udah, gua mau motong kue dulu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Enak kali tuh kue kalau dimakan. Enak kalau dilemparin tuh. Tuh. Bismillah. Iya. Ya. Nih, bakal buat siapa sih? Mestinya sih buat si Tommy. Tapi kok dia kagak dateng ya? Buat gua aja ah. Lah kelamaan sih ah. Kering. Asal deh dia. Ya udah. Potong kue udah. Makan dodol udah, demen? Demen, demen. Ya udah, sekarang giliran kita nyanyi. Yo. Oke, oke lagi dong. Oke. Ntar dulu dong, nyanyi sih nyanyi. Bang Mamatnya mana? Oh iya. Bang Nyentuk. Sini, makan dodol aja. Gua panitia ya. Shh, Bang Mamat mana? Ngono? Mbek. Ya ampun, buruan panggil. Panggil. Hah? Panggil ah. Ya udah deh, sekarang sementara nungguin abang gue tercinta, silakan deh pada duduk lagi, oke? Duduk lagi. Minum aja, airnya Iya, haus. ini nih, silakan. Dodolnya dong, dodolnya. Iya, dipotong-potong dulu. Bantuin ya, Tin, motongnya nih. Piringnya deh. Ah. Ntar dodolnya dibagiin. Aduh, lumayan. Keras juga. Piringnya dong, satu. Nih. Ken, lo lahir tanggal berapa sih? Kalau gue tahu lahir lo, gue pestain. Lo dulu gue beli dari pasar Tenabang. Hah, masih kecil banget. Mak lo mati beranak. Beranakin lo nih. Kalau orang mati beranak, mati syahid tuh. Makanya lo sama orang tua kudu taat. Ame nyak lo kudu nurut, ya? Bang, Hah? Ah, gua kaget lo. Ngapain di sini? Ngapain di sini? Lu lihat nih, gua lagi dandanin si Boken. Ya ampun, si Beken pakai dasi. Saya nyelake, saya nyelake. Eh, jangan. Kagak pantas, Bang, di mana-mana juga saya yang kudu pakai dasi mah. Ah, cakepan kambing mah lo. Wow, kebangetan, Bang. Muka saya disamain sama kambing. Nah, habis lu mau ngapain? Waduh, pakai dasi juga. Hebat, Abang. Lah. Dasinya burik kayak ular kadut. Enak aja lo. Gue nih disuruh, dipaksa sama nyak gue suruh pakai dasi. Ya gue pakai. Gue ajak si Beken pakai dasi lagi. Lagi, dandan udah rapi begini, adanya di kandang kambing. Kagak pantas, Bang. Ini kan bau pesing. Lo mau kata juga apa sih, marah itu lo. Marah, marah. Diam, diam, diam. Tenang Ken, tenang Ken. Tenang, tenang, tenang. Nggak ada apa-apa. Tenang. Udah, Nyok, sana, Nyok. Lo ngapain kesini? Oh, no. Disuruh sama Halimah. Ya udah lo duluan sana. Nggak pantas, Bang. Orang dari mana-mana datang kemari. Namanya dia lagi rame-rame. Masa abang adanya di sini? Ya biar aja, kenapa sih emang? Buset, bro. La ilaha illallah. Aduh. Aduh. Emang dia, lu sih pikir nggak tahu lu diomongin. Nggak kena dah, nggak kena dah. Jangan lama-lama di sini nih. Pincang bisa kaki saya nih. Iya. Udah, abang disuruh sono, ya nggak? Nah, ono di sono perempuan cakep-cakep banget, Bang. Cakep-cakep banget, Bang. Mukanya yang menor, yang mengkilap. Nah, yang demek segala macem. Lah, lu sih. Udah ke sono, Nyok. Saya disuruh. Kecuali abang kagak ngapa-ngapa. Ayo, Nyok, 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 Nyok. Nyok, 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 nyok. Udah lu jalan sendiri sana. Lah, nggak bisa saya mah. Kalau abang kagak bisa ke sono, saya yang dimaki-maki. Ayo, Nyok. Timbang, timbang, kan aja. Apaan sih ini? Enggak, sono. Jatuh. Piringnya lagi, Tin. Cepetan sini. Ah, susah banget ngatur nih ya. Ada apa sih? Hah, gila. Ada Nih, apa nih, sih? nih. Ada apa, Nak? Nih ada apa? Orang lagi ulang tahun, abang ngangonin kambing aja. Iya. Bukan, ini kan pesta anak muda. Sama. Ya, udah dah, pimpin nyanyi, pimpin nyanyi. Iya, buat adeknya. Diiringin sama grup saya, pimpinan saya, grup Sinar Turun Bro. Ayo. Ayo. Nah, Malu, Bang. Setuju? Ayo. Grup musik. Buruan. Iya. Ha. Tepuk tangan dong. Iya. Ayo, Bang. Selamat ulang tahun ku ucapkan, panjang umur dan hidup sentosa, hidup rukun selalu bahagia, hilangkan sedih dan duka. Ulang tahun, mari bergembira, mari nyanyi solala solala. Jangan datang di basol miredo, jangan lupa bawa kado. Mikirin kado mulu. Ah. Nyanyi serius-serius. Ayo. Happy birthday, birthday to you. Long live, panjang umurnya. Happy birthday, birthday to you. Long live, panjang umurnya. Gaya ya abang gue nyanyinya pakai bahasa wong Londo. Meh, kok lagunya lagu gampang kromong? Ganti dong sama gerok. Mau ngapain? Gua mau turun nih. Udah nggak tahan? Iya nih. Oke, ayo ke dalam dulu, Bang. Ah, Bang. Payah dah. Pak gimana mau budaya kita bisa maju? Belum apa-apa gambang udah diacak-acak sama rock. Hah. Habis mau dikata apa lagi, gue juga nggak ngerti deh. Ntar ya. Ya. Ya, meh, kenapa dimatiin? Gambang, main. Nah, disuruh main. Ayo, ayo main. Jangan kalah serobot sama rock. Ayo. Nah, ayo. Tuin, Wawan. Jangan pada melongo aja. Ngapain lagi? Mau ganti sama lagu yang tadi. Jangan. Biarin tuh Gambang main terus. Teman-teman ayah kagak ada yang demen lagu gituan. Biarin. Gua yang demen. Dia mau denger syukur, nggak mau denger udah. Ngasa bodoh. Ah, asik. Hey, hey, hey. Bocah sini kagak goyang gambar lah. Au. Ha. Nah, terus. Ya, sorry ya teman-teman, kagak boleh sama babe gue setel yang tadi lagi. Ya, kok pada bubar? Kok pada bubar sih? Aduh, gara-gara babe sih nih ya. Pulang apa? Lah. Lah. Ya pada pulang. Awas lu ya, pada belagu lu. Kagak doyan olahan gua. Sombong lu. Besok-besok gua main ke Brunei, gua nggak ajak lu. Sompret. Udah, dah. Udah. Abang, abang, bang, itu tuh temen-temen ayah pada bubar. Kenapa? Babe sih gara-garanya lagi asik metal-metal pakai lagu rock digantiin pakai gambang kromong. Bubar deh semuanya. Emang nggak gampang mempertahankan kebudayaan sendiri. Lihat aja tuh dia pada kabur begitu. Oh, salah siapa emang kalau begini? Sebel deh pesta ayah rusak. Udah si Meni keluar kota, si Ice ibunya sakit. Mas Polo janji-janji dateng mana? Kagak dateng. Hancur deh pokoknya sebel. Ini masih ada Titin. Ini cuma satu. Iya, Bodoh ah, Nek. sebel. Masih ada gue kan. Makanya dia besok-besok nggak usah pesta-pesta begitu loh. Udah tahu dilarang sama Enya, lu masih bandel. Hah. Yuk pulang yuk. Enggak ah, gue males boncengan sama lu. Kok ngambek sih lu? Ada apa sih? Nggak ada apa-apa. Yeah. Ojek, ojek. Meh. Ya ampun. Meh. Nggak usah dah, nggak usah pindah sini lagi. Kan lu udah dapat kerjaan, gajinya gede. Kalau di sini kan kecil. Dulu lu minta pindah. Ya udah gue udah izinin. Tapi aku seneng di sini, Bang. Di sana aku susah. Biar gajinya gede, nggak punya temen akrab kayak Bang Mamat, kayak Moncos. Alah, lama-lama juga dapat. Nah, tergantung kitanya. Kerja di mana aja juga sama. Iya. Yang penting kita bisa bawa diri apa kagak. Dulu udah anak-anak di sini lu minta pindah. Terpengaruh duit gede sih lu. Di sini biar gajinya kecil, biar utang dipotong terus, hati kita bebas, leluase. Loh, Bang, di sini bebas kan, Bang? Iya bebas. Tapi lu nggak usah pindah ke sini deh. Hah? Gua takut ntar abang lu bilang apa ya? Gua nyerobot tenaga ahlinya lagi. Enggak, Bang. Wis toh, aku yang tanggung jawab, Bang. Aku kapok kerja sama dia. Mosok gerobak patah aja, aku dipotong gaji, Bang. Sampai sekarang belum lunas loh, Bang. Ya terserah lo aja deh. Hah? Yang penting lo nauin. Jangan muntut yang macem-macem. Kalau usaha gue maju, masa ya gue lupa sama lo? Ya, siapa tahu lo gue kasih bonus. Pergi haji. Amin. Ya mudah-mudahan terkabul, Bang. Polo terima kasih. Ya udah, sana. Sementara lo ke kandang kambing lo sana. Nggih. Ya. Nggih, Bang. Paculin tuh pupuk. Nggih. Mulai kerja lagi. Ayo, Cas. Yuk. Halimah, udah pulang lo. Udah, Bang. Tumben siang-siang udah pulang. Ya emang kenapa? Udah kagak ada yang dikerjain di sekolahan. Kagak, gua liat cemberut aja lo. Udah deh, jangan banyak nanya deh. Bang, Aye mau titip pesen nih. Pesen apaan? Ntar kalau si Tommy datang nyariin Aye, bilang aja Aye sakit ya, Bang. Kagak bisa ditemuin. Emang apa urusannya? Ah, Bang udah deh bantuin, kenapa sih? Bang. Iya, sana deh. Ada apa tuh anak Bang ya? Tahu deh. Apa kabar Mas Tommy? Baik, Bang. Bang tanya, Bang. Halimah ada? Ada, baru masuk. Ah, makasih ya. Jos. Ya, Bang. Dia nanya apa? Nanya Halimah, Bang. Hah? Nanya Halimah. Lu bilang apa tadi? Saya bilang baru masuk. Baru pulang sekolah. Tadi kan dia pesen sama gue. Hah? Kalau Tommy datang jangan dibilangin apa-apa. Kata abang nggak boleh bohong. Iya. Lalu bohong nggak? Kagak, Bang. Nah, gue kan nggak suruh bohong loh. Iya. Ya udah, kerja lagi deh. Ya, Bang. Burung, ngeliat lu nongkrong di sini terus. Musir nih. Nggak apa-apa. Saya permisi deh, Pak. Obat nyamuk belum dibayar, lu main permisi aja. Iya, lupa, Pak. Lupa apa belaga lupa lo? Pak. Kurang gocap nih. Udah catet aja deh. Ya ampun, si Moncos catet melulu, kapan bayarnya lo? Cing. Hah? Siapa sih tuh, Pak De? Yang jangkung tadi itu namanya si Jantuk, tukang gambang kromong. Nah kalau yang satu lagi tuh, yang tompelnya selebar lapangan banteng, itu namanya Moncos BA. Ya asal jangan dong, Cing. Pakai BA. Bukan. BA artinya bocah ango. Cakep juga tuh cewek. Waduh. Kalau begini gue mesti balik lagi nih. Pok, hei. Ada ketupat? Ketupat lu tanyain. Lu mabok apa ngigo? Emang lu katanya ini lebaran? Kali aja, Mpok, dagang ketupat. Ah, permintaan lu yang kagak-kagak aja. Ah, beli apa ya? Ah, sendal aja, Pak. Mau kemana lu? Mau kemana? Sendal. Ya sendal, tinggal sendal, lu jangan masuk. Kaki lu debel begitu. Lu mau ngapain? Enggak. Mau beli sendal di depan sono. Ya besok-besok. Besok-besok lagu lu udah kayak orang kaya aja. Beli obat nyamuk aja ngutang lo pakai mau beli sendal. Kenapa lu? Mati lu kesono aja. Gile base lo. Nuri. Jos. Apa? Wah, penyakit datang lagi. Panggil babe. Enak-enakan di situ kamu. Dicariin kemana-mana kok malah nongkrong di sini. Sebentar, brengsek lu ah. Bentar, sebentar. Wah, pantes kue kerasan di sini. Ada yang tahu? Ada apa sih kok suruh pulang? Ada apa? Dipanggil babe suruh beli tembakau. Lu kan bisa gantiin gue. Enak aja. Gantiin gue, gantiin gue. Oh, yang disuruh kamu kok. Ada cewek baru toh? Nggak tahu ah. Nggak tahu Mau kenal ah. Mau ngapain lu? Ya mau kenal toh. Udah sana pulang lu ah. Kok yang pulang aku? Ya kamu yang pulang. Oh, yang disuruh babe kamu kok. Mau beli gula ah. Dik, Dik. Ada apa, Mas? Namanya siapa? Nuri, Mas. Yusri. Nuri. Oh, Nuri. Kayak burung aja. Hey, biar dia kayak burung, burung Nuri. Bagus. Daripada lu. Kayak burung blekok. Yo ben toh? Ban ben. Kagak orkes kalian. Gue tanya, lu datang ke sini mau belanja apa mau ngobrol sih? Mau belanja. Mau belanja dari tadi gue liatin ngobrol melulu. Kalau mau ngobrol di sini gue nggak punya waktu. Gue lagi repot, tahu? Lu lagi nih, ngapain lu nggak pulang-pulang? Hah? Beli sendal, Pak. Sendal. Beli sendal aja lama. Biarin, suka-suka gue. Lu ngapain? Aku belanja kok. Lu ngapain? Aku belanja. Belanja. Udah. Kenapa jadi berantem di situ sih? Jalan. Lu sih. Kamu. Lu. Burung Nuri terbang tinggi. Lain hari datang lagi. Ya. Nih datang lagi. Kalau mau benjol kepala lu boleh. Hah. Dia tinggal. Si Moncos kagak ada, dia balik kemana anak? Waduh. Nah. Ah, setan bener. Dari mana lo? Di warung, di obat nyamuk. Di obat nyamuk sih setahun. Kios kembang lo tinggal. Kandang kambing lo diamin begitu, lo belum kunci. Lo dari mana lagi? Itu nyusul si Moncos. Dipanggil babe suruh beli tembakau, malah nongkrong di warung. Nongkrong di warung, paling ngapain sih lo di sana? Ngapain? Burung, Bang. Hah? Nangkap burung. Nangkap burung apaan lagi? Nangkap burung nori. Mana malam-malam begini ada di burung nori sih? Ah, di situ. Mana pantatnya demplon. Cakep banget. Burung nori pantatnya demplon. Lo jangan main-main ngomong lo. Ya, abang agak percaya. Bisa kedip. Maksudnya ponakannya Positi. Cakep banget. Oh, pantes lu lame-lame nongkrong di sana ya. Dia yang godain nih. Lu, gue salahin. Nih berdua nih. Ngaku ora lo, Bang. Ini lo, Bang Jantuk sama si Moncos. Oh. Lu berdua juga emang udah betah banget di situ. Lu yang godain nyalain gue lo. Ngadu lo. Nyari muka lo. Udah deh, sana. Syukur. Ah, nong kambing ngurusin. Bibir tuh sama peci sama. Gua kepret. Lu sana. Babe no nungguin. Suruh beli tembakau lama bener pada heran. Lo lagi rapi banget, lo mau kemana? Ya, biasa anak muda. Menonton layar tancap. Nonton layar tancap? Iya. Di mana? Tuh, rumah Bang Miat. Ini pakai ginian segala bakal apaan? Modal. Ya, modal. Gini deh, nonton sana dah. Ya. Lo mau ngapain ngikut gua? Katanya lo menonton layar tancap. Film jam begini Bang belum rame. Ntar no, udah jam 1 ke atas. Saya mau ada urusan sedikit, pengen ngomong sama abang. Ngomong aja, urusan apa lo? Ini Bang, usaha saya lagi macet banget sekarang. Macet kenapa? Ya maklum, ngandelin gambang main di kampung. Kapan sekarang tahu sendiri. Kalah Bang, kegusur sama film. Film mainnya hampir setiap malam. Gambang sebulan atau juga enggak. Bayangin. Makanya saya udah, ngapa tahu dah. Maksud lo gimana? Hah? Soal gambang segala lu ngomongin. Kalau bisa mah Bang, saya pengen... Pengen apaan? Merubah nasib aja deh Bang, ah. Merubah nasib? Iya, begini aja bingung saya. Lu mau jadi apa merubah nasib? Pengen jadi buka usaha lele jumbo gitu. Ya, usaha lele jumbo. Lah jangan ditawain dulu. Nanti patil bengkak lo. Ini belum tahu. Bang, sekarang lele jumbo lagi ngetop. Di mana-mana lele jumbo. Usahanya juga gampang. Soalnya di mana-mana pecel lele, pecel lele, pecel lele. Lah, maju. Yang mundur, undur-undur. Iya, undur-undur mana ada yang maju. Lu ngapain maksudnya ngomong lele dumbo segala? Mau usaha di berubah-berubah nasib. Maksud lu gimana sebenarnya sih? Ya, saya datangnya kemari pengennya maksudnya pengen minjem ginian. Ya, buntut-buntutnya nyabet lagi, minjem lagi. Gua gak, ntar kayak saleh-saleh kasih manap. Lah. Gua lungo. Enggak. Lah jangan disamain lah. Lah dia ya dia, urusan dia. Lah saya mah belum tentu begitu. Lah jangan disamain lah. Usaha saya lain, bonafit. Bonafit apaan ada sama lu? Kalau perlu saya ada boreh. Girik empang bapak saya. Girik empang babe lo. Ah, nggak usah deh. Ntar bisa runyam. Yah, runyam apa gimana sih? Ini esah. Dia jempol di atas meterai kosong. Cap jempol di atas meterai kosong. Ah, lu pedayan babe lo nih. Jangan-jangan babe lo lagi tidur, tangannya lo pegang, lo tekan deh, tret, gitu. Nyolong jempol itu namanya. Dosa lo. Kagak, orang melotot. Enggak. Jadi- Murni. Bener lo. Bener, Bang. Nah, sekarang begini deh, kalau memang lo mau pinjam duit sama gue sih, nggak apa-apa. Yang penting lo bayar. Bisa minjem, bisa bayar. Ya pasti, Bang. Ya bisa, Bang. Ya bagus namanya ada abang, saya nggak bisa lari kemana-mana, Bang. Ya, lo mau lari kemana, Bang? Ya syukur deh, Bang, kalau bisa. Nah, apa sekarang aja, apa ntar habis nonton saya kemari lagi gitu kali ya? Ya, lo sih kayak orang makan sambal. Begitu makan begitu pedas. Ntar dulu dong. Gue mesti bilang dulu sama nyak babe gue. Ya, bisa tinggiler. Payah dah abang mah. Lah kalau urusan begini pakai ngadu sama dia bisa kacau. Jangan pakai nyampur dia mah. Ini urusan kita berdua. ACC jadi. Lah macam-macam apa dia? Dia udah jangan pakai ngaduk bang. Bisa batalnya urusan. Biar bagaimana juga gue mesti bilang sama nyak babe gue. Masalah itu lo nggak usah khawatir. Gue yang ngurus sendiri. Yang penting lo bakal jadi pedagang lele Dumbo. Mana nih? Ayo. Aduh. Aduh. Apaan sih ini? Apaan ini? Aduh. Jangan ngotot. Aduh. Aduh. Apaan sih ini? Kurang ajar banget. Binatang apa yang berani masuk ke perabotan gua? Aduh, apaan sih ini? Cabul lu, berani gua lu. Udah. Kurang ajar lu. Mati lu. Mampus lu. Berani-beranian lu, hah? Wah, gua dudukin lu, modar. Kalau mau cari tanah yang murah-murah, memang mesti jauh dari jalan gede, Bos. Kira-kira ada janda cakep nggak? Bos mau cari tanah apa jande sih? Ya, cari dua-duanya. Nggak kebagian deh. Ya, tunggu aja sampai gua bosen. Soalnya cari tanah di daerah gini, siapa yang ngurus ntar? Hah? Si janda itu, makanya cari tanah, cari janda sekalian. Bos pinter juga. Pantes usahanya banyak. Ya, sebelum tanahnya diolah, jandenya dulu yang digarap. Lu soal pikiran kayak gitu nggak perlu gua ajarin ya. Hah? Wah, ayam cakep tuh. Mana? Itu yang lagi motong kembang. Oh iya. Bos, kalau ngelihat cewek matanya terang bener. Di mana aja cewek ada, pasti ngelihat. Siapa dulu? Op, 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 op. Oh, berhenti. Selamat pagi, Non. Yah, kasihan. Cakep-cakep budek. Siapa yang budek? Enak aja. Lu jangan begitu kalau negor cewek, yang sopan dikit. Lu lihat gua nih. Elah. Dek, namanya siapa, Dek? Namanya siapa, Dek? Kan, bos ditinggal kabur. Saya bilang juga apa, bos? Cewek di sini lain sama di kota. Apalagi di night club. Ah, udah, belum. Jangan banyak ngomong. Hidupin mesin, ayo jalan.